Ang koboknai chini TTAADC haphangni Sir Jagadish, Chairman Sir Jagadish no. Tai aroni bisingo chini Madam Swapna no bo koboknai. Borokno utsaho si bai rwui borok baksa khelano chengsai rwnani bagwi. Tai aroni bisingo Mandai sub zonal tei Takdutwisa sub zonal ni chairperson no noni bodolrokno norok bo chibai rwmani bisingtwi utsaho rwnani bagwi. Obda. Suron, oi Suron. Ini kisa khe rom tongdi. Rom jai. Kisa na hagana se. Tini ni chini khela puila wngkha bwrwirokni kabaddi thwnglaimung. Mandai sub zonal versus Football bo tongnai, kabaddi bo tongnai, tabuk omoni pore. Mo boglan jese mo kabaddi ri pheke o boglan ma ha ke parmang nai. Bonus mana hingka hingka oro ma thanai. Oro bonus manai. Nwng jodi o line cross khaiya hingka hingka nai. Nwng abo sudu kuri thangai. Abo bo bo kaya kha. Khela khe thwnglainani hinwi borok bachalaijak ta sini swrwnglai tonglaio. Kok kwrwi, thwngyani thwngma ba tini no kisa nai bo naithok tongnai ka, ang thwngma tongnai. Bas, bas. Aboni yago norokni confuse tongma khe tei waisa norok referee no swingnani thwngmani sika. Joto yaphakrok laino chini TTAADC haphang ni wngwi chini Sir Jagadish. Bo tabuk chibai rwmani yago chini Madam Swapna bo chibai rwui lamsugwi hwnwi tei Mandai sub zonal tei Takdutwisa sub zonal bo chairperson tei vice chairman ni jotono chini adongrok borok chibai rwmani bisingtwi ha kuphur yapharwi bono bokai lainai o phan rwnai. Phaidi tei bwsa chwng jotono chirikhokmani bisingtwi phan tei yaphakrok lainai please. Jotono phan khe. Hambai. Obo wngkha time bai se khelanai, football hai obo time bai khelanai. Tamni hwnkhe jora phologwi manglak je khela paisak, obo jora bai baksa se time bai baksa se obo khela chengsawi rwjaknai. Recording risi guritu. Borok ni wngkha total borokni batailaimungni time wngkha 10 minute, 10 minute khlaiwi 20 minute total. Norokno haino hai sini rinani bagwi sapinai jara dress. Belai khela naithoknai tinini. Obo hai khe kuno somoy phano obo hai khe kuno somoy khela oborok hai khe kebo wngya. Tini first omo hai khe Mandai amchaio. Mandai sub-zonal-ni. Jar jar ni raida phwrwnglai tongkha, bwswk thangwi bwswk nai. Kabaddi batai thwnglaimani yagulo chwng football tournament, hai kheno football batailaimung chwng nainani rwnai, aroni bisingo tangsuk jora wngkha chairman group ni wngwi borokni football list phai sokphaikha, football thwngnairokni batainairokni mung sokphaikha. Aroni bade jara twi batainai kale list khlai rwphaikhe belai kheno chaknai. Kabaddi batailaimung wngkha abo time bai se chulungnai. Ba, lefer ting gorom. Joto 10 minute, 10 minute, matro 20 minute khela. Captain bai captain bwskango. Puila wngkha Mandai sub-zonal ni thangnai, thangkha, captain rok thangkha. Kaisa out, kaisa out. Oh. Thank you, bye, bye. Kaisa kaisa khlai out wngkha. Jora kaisa out. Haino hai twi kajakya wngwi. First dari sim kao. Abo tisani tei khoroksa out wngphiyokha. Tini bai tini no saimanya. Uri. Tini saimanya. Khela twrwk twrwk teibo joma kwrwk, teibo joma kwrwk tongo. Phaidi, phaidi, phaidi. Point si mano, point. Rwk pailiya, je bwskang tongnai rok kisa aswk bai, ukolok tongnai rok nugwi ang o. Bwskango je tongnai rok kisa aswk tangkha belai kheno hamjaknai. Kinar kinar sudu de kan kesan bor ba ai kinar kinar tongdi. Jar jar team no phwrwnglaijak. Kwnwi bodol no kwplai bo wngna muchungo. Chini bwrwi bodolni wngwi batailaijak. Mandai Sub-Zonal versus Chandotisa Sub-Zonal ni. Sabo kwplai no tabuk sakya kwnwi no khela belai khe naithotok khlaiwi bata bati thwnglai tonglaio. 1 point mankha. Ei, guri phak. Chwng time paimani pore chwng saimanai sabo kwplai sabo khesinai tangwi hwnkha ba jora bai baksa se khela wngthajak. 10 minute, 10 minute, matro 20 minute ni khela. Last o point lekhawi no chwng saimanai sabo kwplai wng sabo kechen wng. Bwrwi rokno kabaddi khela thwngmani yagulo chwng football tournament nainani nungnai, eke football batailaimung. Abo toto Chandotwisani khoroknwi out wngjakho. Yango Mandai sub-zonal ni chairman kusu. Abe, sorry, nagade captain bwlaino bwkha tongthokjak. Oi, ba, asugwi aram nang tongo. Kaka, kaka, kaka. Hai hai, out wngkha. Bago twisani tei khoroksa. Borok saibiya. Tongla, tongla, tongla. Musumo thwngye kutuk. Asuk tong ya, se abar asuk de. Borok hai. Tamsi. Bwrwi rokni kabaddi batailai thwngwi bo Mandai sub zonal ni no kwplai ni bwkhago yapri barwi tongo. Bola sikirma kaham kha. Tayang payang sikang bola sikang tin pai tin. Malang jatha, sajak malang jatha, sesta. 3 point. Romala romkha. Puchari ni hai khlai, khe khlai yogwi thangkha yakni. 15, 15, 15-1. 1. Mandai sub-zonal, Bagdutisa sub-zonal ni joma thwngkha, out khlaimani yagulo, hai hai borokno point no bo adokjak, kwplaini bwkhak thangjak. Chwng time paimani yagulo sai manai jora paikha khe saboni bwswk jora tei point agokjak. Tei 10 minute ni khela chwng nainani nuknai, o jagao sabo bisi score kwbang khlaiman, aboni yagulono chwng final result manai. Bagdutisa da kwplai wngno, na Mandai sub-zonal da kwplai wngno. Hai hai, chopra bui naragwi rijak phiyokha Mandai sub-zonal ni thwngkwrwng thwngwi tongnai buma bodol rok bai Bagdutisa ni thwngkwrwng thwngnai buma bodol ni khoroksa chini bukhukjwk. Rika, rika, tinjon kwlangwi thangkha. Tei khorok bwrwi result tamo khlaina khlaiya saimanya. Khorok bwrwi Bagdutisa ni khorok bwrwi out wngjak, tei khorok bwrwi thwngnai tongkha matainai. Uphilwi phaibika, twi kamani yagulo. Hai, hai. Duijon out wngkha khayo. Tei khoroknwi. Omo wngkha tayar bai sikela. Aswk jora. Mandai sub-zonal kwplangni bwkhago yapri bajak. Tei khoroknwi boni team rokno bachai da twibo phaimaya, phaimaya, abo saimaya. Tei bono chwng Khela naimani yago nai. Opening khaibika bo bacharwnani chesta khaiya. Single to ya. Last, khoroksa. Tei thansa oro nai khoroksa. Hai, hai, tei chance. Time paya khela. Time paya sa khela. Omo khe time bai si khela. Change khaiya. Time bai khela. Kun somoi bo thwiya rok tai si. Khela bai khe romanchak. Hai hai, tabu tisani, tai khoroksa, hai hai, basa, yagulo, out wngkha. Hai hai, tai khoroksa, out. Tabu tisani bagwi, bola bodol ikan keren keren. Bamoi dar de, bamoi, bamoi. Bamoi, bamoi. Hai, hai, thank you. Kisa bai tonga. Boni bodol no mwthangnani bagwi. Kiphilwi phaipikha. Guri dana ko aini borok. Yakung sobro de. Yakung sobro de. Twrwk twrwk level line bwkha. Bwsa bwtwi busu tama taro. Omo hai balok jaga aro khela thwngmani ba. Lek to khai ko pu pu. Kamu mai ma to. Aboni bade Mandai committee ni, Mandai block committee ni, kwrwng thwngnai rokni, Apor pang gwnang khai ya. Paji kwrwi. Kabaddi. Mandai Sub-Zonal versus Hagukursa Sub-Zonal ni kabaddi batalaimani tei kisa. Chini khela wngkha paikhe paikhe. Ani yagulo ang tobonai. Mandai Sub Committee, football batalaimani. Kaisa tini 23 August ni chini TTAADC hapang mamani salo riksawi tini o jorano chwng Tipra Mothani o jorano yachakha. Tei kwbangma chini Tiprasarokni bagwi tei borokno mannaini bisingtwi khlaiwi chwng khelarok loi rijakha. Aroni bisingo tabuk bwrwirokni kabaddi thwnglaimung chwng naiwi nugwi tongo. Omo paimani yagulo chwng batailaimung nuknai. Chini kabaddi khela. Mandai Sub-Zonal versus Hagukursa-ni kabaddi batailaimungo. Ani bagwi chini yago jorabo paikha ba, jorabo kwrwikha. Khela paikha. Chibai rwlaidi pa. Ani bisingo chwng saimano aro kwplai nairok wngkha Mandai Sub-Zonal ni Buma Bodol ni. Thwngkwrwng thwngnairok, kabaddi batainairok. Ani bisingo chwng tini bo tabuk chwng football batailaimung swnamnai Mandai Block Committee ni team sokphaikha. Aro puilani puila captain o chini Silsa Okra Kasubut, bo wngkha captain o. Aboni